EUTL ezije Parlamentu Nasionál atu altera Lei Liberdade Reuniaun no Manifestasaun, tanba sei fó ameasa ba demokrasia iha Timor-Leste. Antes ne'e, estudante universitáriu Timor-Leste entrega ona karta petisaun ba Parlamentu Nasionál atu halo alterasaun ba Lei Liberdade Reuniaun no Manifestasaun, maibé to'o ohin loron deputadu sira seidauk diskute hodi altera lei ne'e rasik. Portavós EUTL, Natalício Nunes Martins hateten, EUTL nia pozisaun klaru no kontinua ezije Parlamentu Nasionál atu halo alterasaun lalais ba Lei Reuniaun no Manifestasaun, tanba lei ne'e la altera maka sei fó ameasa ba demokrasia iha Timor-Leste. Ita hatene katak oras ne'e daudaun lei ne'e agora la'o hela. I ita-nia observasaun ba oin ne'e signifika lei ne'e sei ba oin. Entaun karik reasaun impedimentu husi EUTL rasik ne'e, karik lei ne'e ninia diskusaun sira sei la'o ba oin. Karik saida mak ita-boot sira bele halo para hodi bele halo intervensaun ba situasaun sira hanesan ne'e. Ami ita hatene katak ema hotu preokupa kona-ba lei difamasaun ne'e rasik. Ne'e la'ós indivíduu ida ka rua, maibé ema hotu preokupa. Hanesan EUTL saida mak ita sei halo iha oin mai karik lei ne'e aplika duni. Di'ak, ita hotu hatene katak lei ne'e iha ona Parlamentu Nasionál. No daudaun ne'e sosiedade sivíl mós prepara ona petisaun atu hatama ba iha Parlamentu Nasionál hodi arkiva ka tau lei ne'e iha gaveta. La presiza atu diskute hodi aprova. Tanba ne'e mak sosiedade sivíl ninia petisaun ne'e ita haree katak tama ona, ita rasik mós asina petisaun ne'e para hatama ba Parlamentu Nasionál. Bem katak Parlamentu Nasionál konsidera petisaun ne'ebé sosiedade sivíl hatama. Se ida-ne'e mak sira la konsidera, ita hotu hatene katak sosiedade sivíl ne'e defende povu, defende direitus umanus. Entaun lei ne'ebé kria atu limita direitus sidadaun nian, direitus umanus, sosiedade sivíl tenke fabrika kontra. I EUTL prontu, kualkér situasaun, kualkér situasaun, ami ho sosiedade sivíl bainhira realiza asaun kontra Parlamentu Nasionál. Ida-ne'e mak EUTL nia pozisaun. I ezijénsia prinsipál mak ne'e tenke altera ona lei liberdade reuniaun no manifestasaun. Tanba ne'e akordu. Ita halo akordu. I akordu ne'e obrigatóriu. Akordu ne'e ho karáter obrigatóriu. Obriga Parlamentu Nasionál tenke kumpre akordu ne'ebé halo ho EUTL. La'ós EUTL ne'e halo ho. Tanba lei ne'e limita sidadaun nia direitu. Tanba ne'e mak ami husu para sira tenke altera. I relasiona mós ho kréditu ne'ebé benefisiáriu sira halo. Buat ida kréditu ne'e, sidadaun ida, nia labele reprezenta Estadu, nia labele uza osan Estadu nian atu bele selu kréditu. Nune'e mós membru EUTL José Sure da Costa haktuir, Parlamentu Nasionál seidauk halo alterasaun ba lei reuniaun no manifestasaun nian, maibé hamosu fali ona lei foun ba kriminaliza difamasaun hodi hamate sidadaun sira-nia liberdade, wainhira halo krítika hasoru ukun-na'in sira. Ita hatene katak iha tinan kotuk liubá, Parlamentu Nasionál rasik halo akordu ho EUTL katak tenke altera lei referénsia. Maibé kuandu la kumpre akordu ne'ebé mak Parlamentu Nasionál halo EUTL, maka ami sei reziste hasoru Parlamentu Nasionál. No agora ita mós haree katak lei 100 metros de'it sira seidauk halo alterasaun, maibé agora kria tan lei ida, lei difamasaun, kriminaliza difamasaun. Ne'ebé mak dezde iha primeiru governu konstitusionál rasik iha entre 2005 e 2006, se la sala, atu kriminaliza difamasaun ne'e rasik. Depois de ema hotu-hotu la konkorda, ikus mai iha 2020, ita haree sosiedade sivíl, estudante, jornalista sira halo demonstrasaun, protestu hasoru Parlamentu Nasionál, iha momentu ne'ebá Ministériu Justisa rasik tau iha gaveta. Tanba saida mak nesesidade para halo fila fali lei kriminaliza difamasaun, projetu lei ida. Ba ami-nia parte, EUTL nia haree, nia analiza, katak ohin loron povu presiza esperansa. Iha munisípiu, iha área rurais, estrada la di'ak. Povu susar asesu estrada. Lori sira-nia produtu ba fa'an iha merkadu. Iha momentu ida-ne'e, povu presiza ida-ne'e. Povu la presiza lei difamasaun, kriminaliza difamasaun. Povu presiza mak ida-ne'e. Atu moris di'ak. Saúde tenke di'ak ba sira. Edukasaun tenke di'ak ba sira. Sira-nia agrikultura tenke dezenvolve. Tenke hasa'e kresimentu ekonomia iha rai-laran. Tanba durante ne'e ita dependénsia maka'as ba iha rai-li'ur. Ne'ebé, iha momentu ida-ne'e, hakarak alerta ba públiku katak povu la presiza lei kriminaliza difamasaun ou saida de'it. Povu presiza mak moris di'ak. Tanba ne'e maka la nesesáriu para halo lei ida-ne'e. Tanba ami haree katak lei ida-ne'e anti demokrasia, anti povu, anti públiku, hamate liberdade de espresaun iha Timor-Leste, hamate kritisizmu iha Timor-Leste. Tanba ne'e maka, ba ami-nia haree, ami kontra totál lei kriminaliza difamasaun ida-ne'e. No kuandu sira provoka, ou sira ezije para tenke halo aditamentu ba Kódigu Penál, maka ami sei halo demonstrasaun, hasoru. Tuir informasaun, estudante universitáriu Timor-Leste sei hamutuk ho sosiedade sivíl hodi halo manifestasaun hasoru Parlamentu Nasionál, wainhira deputadu sira la halo alterasaun ba lei ne'e. Tuir lei númeru 1/2006 katak, sé mak hakarak halo manifestasaun tenke iha karta koñesimentu ba Polísia Nasionál Timor-Leste, no autoridade seguransa ne'e mak sei define fatin ba manifestante sira, no tuir artigu 13 husi lei ne'e mós sita katak manifestasaun tenke metru 100 husi fatin públiku no edifísiu Estadu sira. João Bosco Dias, GMN.